Husi fulan Janeiru to'o Marsu tinan ne'e, Hospital Nasionál Guido Valadares, liuhusi Departamentu Forensik, rejista kazu omisídiu hamutuk ema na'in neen, kompostu mane na'in lima no feto na'in ida. Xefe Departamentu Forensik HNGV, Nilton Tilman, hato'o asuntu ne'e iha nia knaar fatin Bidau, kuarta-feira, loron 30 fulan Abríl tinan 2025. Nia informa, durante fulan tolu ne'e, HNGV rejista kazu omisídiu hamutuk ema na'in neen, enkuantu ba kazu suisídiu hamutuk ema na'in haat. Iha fulan Janeiru tinan ida-ne'e, ami halo autópsia hamutuk hitu. Halo autópsia hamutuk hitu. Ne'ebé mak kompostu husi kazu omisídiu, oho malu tolu. Ida-ne'e kompostu husi mane rua, feto ida. Vítima ne'e mane rua, feto ida. Depois mai fali suisídiu, oho an. Ne'e iha Janeiru, iha kazu ida. I vítima ne'e mane. Depois mak ida-ne'e, Janeiru tolu de'it. Fevereiru, autópsia ne'e sa'e ba hitu. I kazu mak hanesan omisídiu, oho malu tun tiha mai ida, i vítima ne'e mane ida. I depois, kazu mate naturál tolu. Kazu mate naturál tolu, ne'ebé mak kompostu husi mane rua, feto ida. I depois kazu asidente, komesa tama tolu kedas. I mate, halo autópsia iha Fevereiru ne'e, tolu. Portantu, hamutuk hitu, autópsia hitu. I mós Marsu ne'e mós hitu. Omisídiu mai fali ona. Oho malu rua fali ona. I oho an ida, ida oho malu ne'e, vítima mane hotu. Ida oho an ne'e, suisídiu ne'e, feto rua, mane ida. Iha fulan Marsu ne'e. I depois mate naturál rua, ida-ne'e mak tau hamutuk aku be ninia númeru totál ne'e hamutuk hitu. Portantu, iha fulan tolu ne'e nia laran, iha primeiru trimestre ba tinan ida-ne'e nian ne'e, ita halo autópsia hamutuk 18 kazus. Nune'e durante fulan tolu ne'e, sira halo autópsia ba mate isin ba kazu sira hanesan omisídiu, suisídiu, no kazu naturál, ho hamutuk 18. Reportajen Marquita da Silva, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.